Dhansri hawaralo non ovi miatum raki hormu kirimpen kapre kahingno tovar kedam de deji lapen ki khang dunje phanpura unity in motion pothepi enpen KSA Upper Dilaji branch committee Daldali branch committee Kakuti Ronghang branch committee Upper Habjan unit lapen Lower Habjan unit Chelang petpen humpharu sase bike ke pachi jengpong Lason si wo sigich clonify crepo bhomkuruani lakha creser cap Dhansri constituency ke parlo Upper Dilaji sirvomu pathu khlamalong adapor phai near ke papor pen KSA Upper Dilaji branch committee Daldali branch committee Kakuti Ronghang branch committee Upper Habjan unit lapen Lower Habjan unit Chelang pet pen kadokave humpharu sosia bike pachi jengponlo Lason si Dhansri hawar arlo non ovimi hatum ki Charlie amo ki paprang tunji lapen rakyo hormu kirimpen kachipahe lujia anparta arta ka vepen ove kachingki lahayalam thepensi pini unity in motion athepi en pen humpharu sosia bike ki pachi jengpon pusi KSA Diphu district committee chunbang Rakesh terang lapen KSA Diphu district committee games and sports secretary Rajesh Timangotum pen phirangke thengnolam thi chipaklangpong Anparta Dhansri Hawararat Aphan Mathara District Council Reserve Forest DCRF Lapen Proposed Reserve Forest PRF Pen Paprai Dakra Longle Patanang Piserak Thapusi Karbiang Nong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan KSA Upper Dilaji Branch Committee Daldali Branch Committee Kakuti Ronghang Branch Committee Upper Habjan Unit Lapen Lower Habjan Unit Tumpen Chuning Ripong Lapen Dhansri hawar arar phan tovar melang penchenglok kapre kaching thura mo phan Karbing Thomas Council CM Dr. Liram Ronghang lamchak ki pitang an nang pleng pipo pusi ning ki thepen tovar cholang pronglu puta KSA Diphu district committee chunbang Rakesh terang lapen KSA Diphu district committee games and sports secretary Rakesh Timangotum pen lamthi chipaklang po pinilitung ladak silmumu patu klampen ha dhon soria hitia niltum before sipini labangso bike rili dam nang kong maplo tangte soni apu thaklo nilitum ison mangila lo jasmit pet pini nilitum dhon soria hawalo ahomosti long nam plo tangte phan pharu siang bongke phan phokai ke kaphek akhe tumsi dang chubuche dun lo phan phoke bangke karbia khe tumsi bochelo bonsame la phan phoke balong jasmit pet karbi akhe tum kido bari matum bangke phan plikep ke lake DCRF, PRF si Paulo dep. Phan ke bang bongsi NC long karbitun dolong chok. Ya si la bang so hawa long ke jasme pet pini penap ningkan phoke pule ke to goli karbiang long district ta kimke ko prang pensi. Ini tum milas bang so arong la bang so hawa ni tum dolo. Pini pen nili pen la khadam protangte owe troxian ini tum la bang so hawa long dolo. Bons tame nili pen owe troxi lo protangte daken ningkan pharu thom abatat dopo. Bons tame pini aniala mangke Nilitum han mangke thip ki dodi manta pinian ming nebang nak pitek the la bani tum ning duk pik la si ki wangjilang apor stame nilitum hala ki dod thip adim nilitum han pitek the prudan te nitum kaprek prek jega tami nitum song konang ko la bangso akaprek asai tum kideng pon kali ladak under Dhansri constituency alo litum Karbilo chale asong de KSA Rofodo la ke number 1 na bangke KSA Upper Dilaji branch committee la pe number 2 bangke KSA Kakuti Ronghang branch committee la pe number 3 bangke KSA Daldali branch committee la pe number 4 bangke KSA Upper Ham unit la pe number 5 bangke KSA Lower Habjan unit la bangso Rofo alang litum president la pen secretary ke doan alang tum chingrum si la bangso Dhansri arlo non uwe kimia tuma phan iltum ko sonsi ke Charlie aplang ke po nangjima non uwe kimia tuma phan ko sonsi ara raki hormu mate horben chenglok cigarette doma iltum ke Charlie ko sonsi kimia jil hai drugs angton ke pairi pone mal iltum isi jakong jak ro poching room pet pen jakong achi pharang bangso abai rilik kedeng ponang ko ke niltum pinan dak Karbilo Charlie asong ma de KSA klambang phubang phi tum kyong dung niltum nang chitong lo lapen da so bite lo piran niltum ke spec konje niltum 120 ba 25 ne albait ahum bang pini chitong ponlo News report Karbing Long Live